creí que el amor era un juramento eterno. Hasta que Víctor me dejó la noche antes de ponernos los anillos en la Catedral de Sevilla. Con el Guadalquivir testigo mudo de mi humillación. En ese instante, con el traje arrugado y el corazón hecho trizas, juré que nadie más me tocaría el alma. Que mi cuerpo sería un templo vacío para siempre. Pero aquí estoy. 6 meses después. Besando a otro hombre bajo el mismo puente de Triana. Y Víctor. Desde su ventana al otro lado del río. No puede apartar la mirada. Me llamo Eduardo. Tengo 32 años. Y Sevilla siempre ha sido mi jaula dorada. Nací en el barrio de Triana. Entre el olor a azulejos calientes y el eco de las guitarras flamencas que mi madre tocaba para olvidar las deudas de mi padre. Él se fue cuando yo tenía 10. Dejando un vacío que llené con libros y sueños de escapar. Pero la ciudad me atrapó como sus calles laberínticas, imposible huir sin tropezar con tus propios recuerdos. Soy profesor de literatura en el Instituto Santa María de la Cruz, donde enseño a adolescentes rebeldes las pasiones de Lorca. Ironía del destino. Porque mi propia pasión me ha traicionado de la peor manera. Víctor fue mi todo. Nos conocimos hace 5 años en la Feria de Abril. Él con su traje de luces prestado y yo con una copa de rebujito que se derramó sobre su camisa. Era alto. De ojos verdes como el río en tormenta. Y una risa que hacía vibrar las casetas. Trabajaba como arquitecto restaurando las antiguas casas señoriales del centro. Soñando con modernizar Sevilla sin perder su esencia. Tú eres mi esencia. Me decía mientras me llevaba a cenar en el Rinconcillo. El bar más antiguo de España. Donde los jamones colgaban como promesas eternas. Nuestra relación era el sueño de cualquier pareja gay en esta ciudad conservadora, discreta pero apasionada. Con escapadas a la playa de Cádiz y noches en su ático con vistas al Alcázar. Pero el compromiso lo cambió todo. Lo planeamos en secreto. Un civil en el ayuntamiento. Seguido de una cena íntima con amigos. Yo quería algo más grande. Una bendición en la Giralda. Pero Víctor insistía en lo privado. Sevilla chismorrea. Edu. ¿Y mi familia? Ya sabes. Su familia era el peso invisible, un padre banquero de Santa Cruz. Devoto de la Semana Santa. Y una madre que rezaba por curas en las procesiones. Ellos toleraban a Víctor. El hijo pródigo que les daba nietos imaginarios a través de mentiras piadosas. Yo era el secreto. El amante que nunca cruzaría el umbral de su casa en Nervión. La víspera. Mientras ensayábamos votos en su apartamento. Víctor se derrumbó. No puedo. Edu. Mi padre me ha ofrecido la sociedad del estudio sí. Si me caso con Elena. ¿Elena? La hija de un cliente. ¿Rubia y católica? El tipo de mujer que Sevilla aplaude en las bodas. Me miró con ojos suplicantes. Como si su traición fuera un mal inevitable. Es por el futuro. Tú entiendes. ¿Verdad? Somos hombres. Pero la vida no es un cuento de hadas. Le supliqué. Grité. Le recordé las noches en que me juraba amor eterno contra el mundo homofóbico de Andalucía. Pero él ya había firmado papeles. Me dejó allí. Con la corbata aflojada y el anillo en el bolsillo. Solo en su cama que aún olía a nosotros. Los días siguientes fueron un borrón de Sevilla en invierno, lluvia fina sobre los adoquines. Procesiones canceladas por el agua. Y yo caminando como un fantasma por el mercado de Triana. Comprando aceitunas que no comía. Mis amigos. Los pocos que sabían.
Me rodearon, María. Mi colega del instituto. Con su vino tinto y consejos tajantes, y Pablo. El barista de la cafetería Alameda. Que me servía cortados dobles para espantar las pesadillas. Pero el dolor era mío solo. Enseñaba clases con la voz ronca, explicando el romancero gitano mientras mi mente repetía, ¿por qué no fui suficiente? La homofobia sutil de la ciudad no ayudaba, miradas en el metro. Susurros en las plazas. El cura del barrio que me evitaba en la misa dominical. Víctor me había devuelto al armario. Más profundo que nunca. Intenté reconstruirme. Corría por el parque de María Luisa al alba, cuando los jardines aún dormían, dejando que el sudor lavara las lágrimas. Leía Gide. A Prost. Buscando consuelo en letras que hablaban de amores prohibidos. Pero cada esquina de Sevilla gritaba su nombre, el bar donde nos besamos por primera vez. El puente donde me propuso matrimonio con un fular rojo al viento. Un mes después. Lo vi. En la calle Sierpes. De la mano de Elena. Riendo como si nada. Nuestros ojos se cruzaron un segundo eterno, él palideció. Yo me giré y vomité en un portal. Esa noche. Borracho de manzanilla. Escribí una carta que nunca envié, me has matado. Víctor. Pero Sevilla me resucitará. Y lo hizo. De la forma más inesperada. En una lectura poética en la librería antigua. Recité versos de Cernuda sobre el exilio del deseo. Al final. Un hombre se acercó, alto. Moreno. Con una sonrisa que cortaba el aire como un cuchillo flamenco. Has hecho que duela bonito. Dijo. Extendiendo la mano. Se llamaba Javier. Fotógrafo freelance de Madrid. En Sevilla por un proyecto sobre la luz andaluza. Tenía 35. Ojos castaños profundos como las cuevas de la sierra. Y una cicatriz en la mejilla de una pelea de juventud. Hablamos hasta el cierre. Sobre arte y soledad. Y por primera vez en meses. No pensé en Víctor. Javier era diferente, abierto. Sin secretos. Hablaba de su ex. Una mujer que lo dejó por no ser lo suficientemente hombre. Y reía de ello con amargura honesta. La masculinidad tóxica es el verdadero asesino en serie. Decía mientras compartíamos tapas en las golondrinas. No forzaba nada, me dejaba espacio para respirar. Paseábamos por el barrio Santa Cruz, donde las bugambillas trepaban como venas vivas. Y él capturaba mi perfil en fotos que borraba después. Para no invadirte. Pero yo lo quería, su mano en mi espalda. El roce accidental que encendía chispas. Una noche. Bajo las estrellas en la terraza del mirador. Nos besamos. Fue suave. Como la brisa del Guadalquivir. Pero profundo. Como si curara grietas que ni sabía que tenía. Sin embargo, el fantasma de Víctor acechaba. Javier vivía en un hostal cerca de la Maestranza. Y una tarde. Al pasar por allí. Lo vi a él, Víctor. Parado en la puerta. Con una carpeta bajo el brazo. Hablando con el recepcionista. ¿Qué hace aquí? Pensé. El pánico subiendo como bilis. No dije nada a Javier, en cambio. Esa noche. En su cama improvisada con sábanas del mercadillo. Me entregué con furia. Como si pudiera borrar el pasado con cada gemido. Javier lo notó, estás huyendo de algo. ¿Verdad? Asentí.
Pero no conté todo. Todavía no. La ciudad conspiraba contra mí. En el instituto. Un alumno me preguntó por qué parecía tan triste como un saeta mal cantada. Reí. Pero por dentro sangraba. Mi madre, viuda y devota, me presionaba: ¿cuándo te casas? ¿Hijo? Hay una chica en la cofradía. Le mentí. Como siempre. Sobre amigas imaginarias. ¿Y Víctor? Dios. ¿Víctor? Empezó a llamarme, mensajes a medianoche. Necesito verte. Edu. Fue un error. Los borraba. Pero cada uno era una puñalada. Javier me salvaba, me llevaba a exposiciones en el Museo de Bellas Artes, donde pintábamos con palabras los cuerpos de Murillo. Y en esos momentos sentía que podía renacer. Pero la daga se hundía más. Una semana después, en la Plaza de Toros, durante una corrida benéfica, lo vi de nuevo. Víctor. En la barrera, con Elena a su lado, aplaudiendo al torero como si su vida fuera perfecta. Yo estaba con Javier, en las gradas, su mano en mi rodilla. Nuestros ojos se encontraron sobre la arena ensangrentada. Él sonrió. Falso. Como un saludo a un conocido lejano. Javier apretó mi mano. Ex. Asentí. Y por primera vez le conté pedazos: el compromiso roto, la traición. Él escuchó, sin juzgar. Y al final dijo: entonces, hagamos que te arrepienta de haberte perdido. Aquella noche hicimos el amor con la ventana abierta al bullicio de la maestranza. Los gritos de Olé mezclándose con nuestros suspiros. Me sentí vivo. Deseado. Entero. Pero al amanecer, mientras Javier dormía, miré mi teléfono: un mensaje de Víctor. Sé que estás con él. No durará. Vuelve a mí. El odio brotó. Caliente y dulce. Borré el número. Pero el veneno ya estaba en mí. Los días con Javier se convirtieron en un bálsamo contra la herida abierta. Él capturaba Sevilla en su cámara como yo la capturaba en versos, la luz filtrándose por las rejas de la catedral. Los niños correteando en el Parque de los Príncipes. El vapor de los churros en la mañana fría de diciembre. Paseábamos por el Arenal, donde los barcos del puerto traían ecos de ultramar. Y él me contaba historias de Madrid, noches en Chueca. Orgullo sin miedos. Marchas que llenaban avenidas con banderas arcoíris. Allí no hay que esconderse, decía. Y yo envidiaba esa libertad, preguntándome si algún día podría dejar Sevilla sin que me doliera el cordón umbilical. Pero la ciudad no suelta fácil. Mi trabajo en el instituto era un recordatorio constante de las fisuras sociales. Enseñaba a chicos de barrio, hijos de feriantes y camareros, que me miraban con curiosidad cuando hablaba de identidades fluidas en la literatura. Una alumna, Rocío, me confesó un día en el recreo: profe, mi hermano es como usted. ¿Verdad? Y mi padre dice que es pecado. Le hablé de amor, no de etiquetas. Pero por dentro, revivía mi propia lucha. A los 16. Salí del armario con un beso robado a un compañero en el baño del instituto. Mi padre me pegó. Mi madre lloró. Y Sevilla se convirtió en un laberinto de miradas acusadoras.
Víctor había sido mi salvación entonces. El hombre que me hizo creer en finales felices. Ahora, Javier era el nuevo capítulo. Me llevó a un tablao flamenco en Triana. En Los Gallos. Donde el cante rasgaba el alma como un cuchillo. Bailamos. Torpes pero sinceros. Sus manos en mi cintura guiándome al ritmo del taconeo. Eres poesía en movimiento. Murmuró. Y yo creí que podía serlo. Pero al salir, bajo la llovizna que humedecía los adoquines, vi el coche de Víctor estacionado al otro lado de la calle. No era coincidencia, él bajaba la ventanilla. Su rostro iluminado por el farol como un espectro. Edu. Por favor. Hablemos. Huí con Javier. Pero el encuentro me dejó un nudo en el estómago. Esa noche, en su hostal, no pude dormir. Javier me abrazó, cuéntamelo todo. No soy de cristal. Y lo hice. Entre sollozos ahogados, el compromiso en la intimidad de su ático. Los planes de una vida juntos. La traición con Elena por ambición familiar. Me usó como puente a su normalidad. Dije. Y Javier me besó la frente, no te usó, te amó a su manera cobarde. Ahora. Ámame a la mía. ¿Valiente? Sus palabras eran fuego lento. Quemando las dudas. Sin embargo, la presión crecía. Mi madre me invitó a comer en su casa de Macarena. Un piso humilde con santos en las paredes y olor a potaje. Hijo. Estás radiante. ¿Es por esa, amiga, que mencionas? Mentí de nuevo. Hablando de un curso en línea. Pero ella insistió, la soledad es el diablo. Edu. Mira a tu primo. Casado y con niños. Su preocupación era amor torcido. El de una Andalucía que aún ve el matrimonio como salvación. Salí de allí asfixiado. Caminando hacia el río para gritar al agua mis verdades. Víctor no cejaba. Mensajes. Llamadas perdidas. Incluso una carta deslizada bajo mi puerta, te extraño. Elena es un error. Vuelve. Y lo arreglamos todo. Cada palabra era una soga al cuello. Respondí una vez. Breve, vete al infierno. Pero el infierno era él. Viviendo su farsa a 2 calles de distancia. Lo veía en redes. Fotos con Elena en la Real Maestranza. Sonrisas postizas que dolían más que puñetazos. Javier notaba mi tormento. Dejemos Sevilla un fin de semana. Propuso. Vamos a Ronda. A perdernos en el Tajo. Acepté. Desesperado por aire. El viaje fue un paréntesis bendito, el tren serpenteando por la sierra. El viento cortando el puente nuevo. Y en el parador. Noches de conversaciones profundas. Hablamos de miedos, el suyo a la monogamia tras su divorcio. El mío a ser desechable. No lo eres. ¿Juró? Y su cuerpo contra el mío en la cama con vistas al abismo fue promesa tangible. Regresamos renovados. Pero Sevilla nos esperaba con garras. El de Nenén se acumulaba como la niebla del río en mañanas frías. En el instituto. Un conflicto estalló, un alumno. Miguel. Agredido por ser gay. Se refugió en mi despacho. Profe. ¿Por qué duele tanto? Le conté mi historia. Editada. Y llamé a su familia.
El director. Un hombre de bigote gris y devoción cofrade. Me reprendió, no metas tus preferencias en el aula. Eduardo. Salí furioso. Directo a Javier. ¿Quién me esperó con vino en la Alameda de Hércules? Esta ciudad te come vivo. Dijo. Pero yo te reconstruyo. Pedazo a pedazo. Y lo hacía. Cocina para mí en su cocina minúscula, gazpacho frío en verano. Espinacas con garbanzos en invierno. Besos salpicados de comino. Me presentó a sus amigos sevillanos. Un círculo ecléctico de artistas y activistas que bebían en la carbonería. Discutiendo derechos LGTB con pasión andaluza. Por primera vez. No me sentía el bicho raro, era parte de algo. Pero Víctor irrumpió de nuevo. Una tarde. Al volver de clases. Lo encontré en mi portal. Con ojos rojos y barba de 3 días. Elena lo sabe todo. Me dejó. Vuelve conmigo. Edu. Por favor. El mundo se detuvo. Su vulnerabilidad era la misma que me enamoró años atrás, el chico perdido buscando refugio. No. Dije. Voz temblorosa. Me rompiste. Él suplicó. Arrodillándose en el umbral como en una escena de sainete trágico. Vecinos asomaron cabezas curiosas, Sevilla. Siempre espectadora. Lo empujé adentro. No por piedad. Sino para no dar el gusto al barrio. Fuiste mi cobarde. Le espeté en la sala. Rodeado de libros que no leían. Me dejaste por tu padre. Por tu futuro. ¿Y ahora qué? Soy el plan B. Lágrimas corrían por su rostro, te amo. Siempre lo hice. Javier es un rebote. Mencionarlo fue el detonante. Lo abofeteé. No fuerte. Pero suficiente para que su cabeza girara. Sal de aquí. Salió. Pero sus palabras se clavaron, te destruirá como yo. Esa noche. Con Javier. Fingí normalidad. Pero el beso sabía a ceniza. El Vic ACHAM se convertía en tormenta, amaba a Javier por su luz. Pero Víctor era la sombra que no soltaba. Los meses siguientes fueron una danza al borde del abismo. Javier y yo profundizamos, mudó sus cosas a mi piso en Triana. Un ático con balcón al río. Donde colgamos fotos suyas enmarcadas con nuestras sombras entrelazadas. Planeamos un viaje a Granada. A la Alhambra. Para nuestro compromiso informal. Él reía de mis neurosis, eres más Lorca que el propio Lorca. Edu. Deja que el duende fluya. Y fluía. En noches de pasión donde su cuerpo era mapa de mi redención. En mañanas de café compartido mirando el sol subir sobre la Torre del Oro. Pero el DNN familiar explotaba. Mi madre descubrió una foto nuestra en mi teléfono, yo la había dejado sobre la mesa durante una visita. Dios mío. Hijo. ¿Otro hombre? Después de Víctor. ¿No aprendes? Su grito fue un eco de mi padre, pecado mortal. Reza. Arrepiéntete. Lloró. Rezó el rosario en voz alta. Y yo salí dando un portazo. El corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Javier me encontró en el puente de Isabel II. Empapado por la lluvia. Tu familia no define tu amor. Dijo. Envolviéndome en su chaqueta. Pero definía.
En esta tierra donde el honor pesa más que la felicidad. Víctor. Meanwhile. Se desmoronaba. Lo oí de Pablo. El barista está bebiendo solo en el bodegón. Elena lo demandó por engaño. Su padre lo desheredó. Una parte sádica en mí gozaba, la otra. La que aún lo amaba en secreto. Dolía. Ignoré sus llamadas. Pero una noche. Ebrio. Me presenté en su ático. No para perdonar. Sino para confrontar. Mírate. Le dije. Viéndolo hundido en el sofá. Botella en mano. Esto es lo que querías, normalidad. ¿Feliz? Él sollozó, te perdí por miedo. Pero Javier. Él no es para ti. Es temporal. Le grité verdades, mi rabia por sus mentiras. Mi odio por su egoísmo. Salí antes del alba. Limpio por primera vez. Con Javier. Intenté sanar. Nos unimos a un grupo de apoyo LGTB en el centro cívico, donde compartí mi historia ante extraños que aplaudieron mis lágrimas. Él me fotografió en secreto, capturando mi sonrisa genuina. Sevilla empezaba a cambiar, menos sombras. Más luz en las plazas. Pero el volcán bullía bajo la superficie, esperando erupción. La vida con Javier se tejía como un bordado sevillano, hilos de rutina y pasión entrelazados en el tapiz de la ciudad. Por las mañanas. Él editaba fotos en la mesa del comedor mientras yo corregía exámenes. El aroma del café molido mezclándose con el jazmín del balcón. «Mira esto», decía, mostrándome una toma del Guadalquivir al atardecer. Mi silueta borrosa en primer plano. Eres el centro de mi luz. Esas palabras me anclaban, recordándome que el amor no siempre es tormenta, a veces. Es calma chicha que invita a navegar. En el instituto. Mi coraza se fortalecía. Hablé con el director sobre Miguel, exigiendo protocolos contra la homofobia. Es mi deber. No mi agenda. Argumenté. Y él cedió. A regañadientes. Los alumnos notaban el cambio, caminaba con hombros erguidos. Citaba a Federico con voz firme. Y en una asamblea. Declaré, el amor no tiene género, solo late o muere. Rocío me abrazó después, gracias. Profe. Por ser valiente. Ese coraje se filtraba a casa, donde Javier y yo cocinábamos paella los domingos, invitando a María y Pablo. Risas llenando el espacio que Víctor dejó vacío. Pero el pasado es un río subterráneo en Sevilla, fluye oculto hasta que inunda. Víctor reapareció en mi vida como una procesión inesperada. En la Semana Santa. Yo evitaba las cofradías. Pero Javier insistió, es tu herencia. Edu. Reclámala. Caminamos por la calle Mateos Gago. Entre el incienso y los nazarenos encapuchados. La Virgen de la Esperanza Macarena avanzando como un mar de lágrimas. Y allí. En la multitud. Su figura, Víctor. Solo. Con una vela en la mano. El rostro demacrado bajo la luz parpadeante. Nuestros ojos se clavaron, él avanzó. Empujando devotos. Edu. Por Dios. Escúchame. Javier tensó la mano en mi cintura. Pero lo aparté gentilmente, vea por agua. Esto termina ahora. Víctor me arrastró a un soportal oscuro.
Voz quebrada, he perdido todo. Padre me echó. El estudio quebró. Elena se fue con pruebas de nosotros. Publicó fotos en redes. Anónimas. Pero el barrio sabe. Su confesión era un torrente, la vergüenza familiar. Las noches en bares de mala muerte. El alcohol como bálsamo. Tú eras mi luz. Regresé por ti. Lo miré. El hombre que me destrozó ahora mendigando migajas. No soy tu salvavidas. Víctor. Soy el náufrago que nadó solo. Le conté de Javier. De cómo me reconstruyó sin pedir nada. Sus ojos se nublaron de celos, es un madrileño de paso. Sevilla te necesita a mí. Que te entiendo. Reí. Amargo, entendías, tanto que me vendiste por un anillo de oro. Él suplicó un café. Solo hablar. Y contra todo juicio. Accedí. En un bar discreto de la Alfalfa. Bajo retratos de toreros. Desgranamos heridas. Admitió su cobardía, el compromiso me aterrorizó. Pensé en hijos. En herencia. En no defraudar. Yo revelé mi dolor, las noches llorando en el baño. El miedo a amar de nuevo. Al final. Nos abrazamos. No como amantes. Sino como supervivientes. Adiós. Víctor. Dije. Y salí a la noche santa. Limpio pero exhausto. Javier me esperaba en el balcón. Cerveza en mano. Bien hecho. Dijo sin preguntas. Hicimos el amor con urgencia. Como si selláramos pactos contra fantasmas. Pero el encuentro dejó resquicios, sueños donde Víctor y Javier se fundían en uno. Amor y traición indistinguibles. Empecé a notar grietas en nosotros, Javier. Impaciente con mi melancolía. Discutía por tonterías. Vive el presente. Edu. No dejes que él te robe esto. Tenía razón. Pero el de Nenen era un peso invisible. Apretando el pecho como un corsé flamenco. La familia agravaba todo. Mi madre. Tras el escándalo de la foto. Me vetó visitas, no hasta que te corrijas. Llamadas frías. Bendiciones a regañadientes. Intenté explicarle, mamá. Amo a Javier como amé a Víctor. Pero él me respeta. Ella colgó. Murmurando avemarías. El aislamiento dolía, Sevilla. Con su calor humano. Se volvía fría para los diferentes. Javier me consolaba, mi familia en Madrid te acogerá como hijo. Planeamos una visita. Pero el miedo me paralizaba, ¿y si fallaba? ¿Cómo todo? En el trabajo. El BKCH se multiplicaba. Miguel. Mi alumno. Intentó suicidio, lo visité en el Hospital Virgen del Rocío. Sosteniendo su mano mientras la madre rezaba en el pasillo. Profe. ¿Vale la pena ser yo? Le conté mi abismo post-Víctor. Como Javier fue puente. Vale cada lágrima. Dije. Aquello me fortaleció. Pero al volver. Encontré a Javier furioso, una llamada de Víctor. Contestada por error. Dime que no lo ves. Gritó. Discutimos. Voces rebotando en las paredes encaladas. Es mi pasado. No mi futuro. Defendí.
Él se calmó. Pero el aire se enrareció, confianza agrietada. Víctor. Meanwhile. Se hundía más. Pablo me alertó, está en las calles. Pidiendo trabajo como jornalero. Su orgullo andaluz hecho polvo. Una parte de mí quería ayudar, la otra. Verlo pagar. Lo ignoré. Enfocándome en Javier, clases de baile en un estudio de la Cartuja. Donde girábamos al son de bulerías. Sudor mezclando nuestros olores. Eres mío. Susurraba él. Y yo lo creía. Hasta que el teléfono vibraba con números desconocidos. El de NN culminó en una fiesta de cumpleaños de María. En su casa de San Vicente. Luces tenues. Flamenco de fondo. Vino fluyendo como el río. Javier bailaba conmigo. Su cuerpo pegado al mío en un sardana improvisada. Cuando Víctor irrumpió. Ebrio. Desaliñado. Con ojos de loco. Edu. Mírame. La sala se congeló, murmullos como saetas. Se lanzó hacia mí. Javier interponiéndose, fuera. Cabrón. Pelearon. Puños y maldiciones. Hasta que Pablo los separó. Víctor gritó, él es mío. Siempre lo será. Salí corriendo al balcón. El Guadalquivir negro testigo. Javier me alcanzó. Magullado pero entero. Lo siento. Sollocé. Él abrazó, no es tu culpa. Pero esto. Nos está matando. Hablamos hasta el alba, mi lealtad dividida. Su frustración por ser el otro. Decidimos terapia. Un consejero LGTB en el centro. Salvemos esto. Juramos. Pero el daño estaba hecho, el Big ACHAM ahora rugía. Amenazando con devorarnos. Semanas de calma tensa, sesiones donde desentrañábamos miedos. Javier admitiendo su inseguridad, temo ser el rebote. Yo confesando ecos de Víctor. Progresamos. Besos reconciliadores en el Parque del Acero. Sevilla cooperaba, primavera temprana. Azahares perfumando calles. Procesiones de gloria en lugar de pasión. Planeamos nuestro sí en la playa de Matarascañas. Solo nosotros y el mar. Pero Víctor no rendía. Cartas bajo la puerta, poemas torpes de arrepentimiento. Fotos nuestras antiguas. Una noche. Me esperó en el instituto. Al salir de clases. Solo un minuto. Hablamos en el patio vacío. Bajo olivos centenarios. He empezado terapia. Dijo. Por ti. Para merecerte. Su honestidad desarmaba, vi al hombre que amé. Roto pero real. Demasiado tarde. Respondí. Pero el corazón titubeó. Lo dejé allí. Caminando a casa con Javier. Quien cocinaba cordero al horno. Cena íntima. Pero mis ojos vagos. El clímax se gestaba en silencio, mautun interno. Entre lealtad y tentación. Amor nuevo y viejo veneno. Javier lo sentía, elige. Edu. O nos perdemos. Y yo. En el espejo del baño. Veía un hombre al límite. Listo para romperse. El verano sevillano llegó como un horno abierto, aire espeso de bochorno. Calles vacías de siesta. El Guadalquivir lamiendo orillas con languidez felina.
Javier y yo nos refugiábamos en el piso. Ventiladores zumbando como moscas. Cuerpos desnudos entrelazados en sábanas húmedas. Esto es el paraíso sudado. Bromeaba él. Trazando mapas invisibles en mi piel con dedos callosos de artista. Yo reía. Pero el eco de Víctor resonaba en mi mente. Un contrapunto siniestro al ritmo de nuestros jadeos. La terapia ayudaba, el consejero. Un hombre mayor con acento gaditano. Nos guiaba a través de laberintos emocionales. El trauma no se borra, se integra. Decía. Integraba. Sí. Pero dolía como una espina clavada en el talón. Decidí confrontar a mi madre. La visité un mediodía abrasador. Trayendo pasteles de la confitería La Campana como ofrenda de paz. Su piso en Macarena olía a lavanda y oraciones, me recibió con brazos cautos. Ojos escrutadores. Hijo. ¿Estás cambiado? Sobre el café solo. Solté la verdad, amo a Javier. Como amé a Víctor. No es pecado. Mamá, es mi vida. Lágrimas surcaron su rostro arrugado, tu padre se revolvería en la tumba. Pero. Si te hace feliz. No era aceptación plena. Pero un quiebro, reza por mí. Pero ven a la boda. ¿Boda? La palabra me erizó, ella sonrió débil. Un puente frágil sobre el abismo. Víctor. En cambio. Era el abismo mismo. Tras nuestro encuentro en el instituto. Escaló, flores anónimas en mi escritorio. Notas en servilletas de bares que frecuentábamos. Una tarde. Me acorraló en el mercado de Triana. Entre puestos de chacinas y verduleras chillonas. He alquilado un estudio propio. Estoy limpio. Trabajando en restauraciones freelance. Por nosotros. Su optimismo era un anzuelo, mordí. Airado, no hay nosotros. Elegiste tu jaula dorada. Él insistió, la jaula se rompió. Elena demandó. Padre me renegó. Soy libre. Edu. Libre para ti. Sus ojos. Verdes y suplicantes. Evocaban memorias, besos robados en el alcázar. Promesas susurradas en la giralda. Me fui temblando. Directo a Javier. Quien me calmó con un baño de azulejos fríos y caricias que borraban sombras. Pero las sombras persistían. En terapia. Confesé la tentación, siento lástima por él. Y algo más. Javier palideció, lástima no es amor. Pero, algo más, sí lo es. Discutimos en el coche camino a Matalascañas. El Atlántico rugiendo a lo lejos. No te traiciono. Grité. Él aceleró, entonces. Cortémoslo de raíz. El viaje fue tenso, arena caliente bajo pies. Olas lamiendo dudas. En la playa al atardecer. Nos comprometimos con anillos de conchas. Votos improvisados, te elijo cada día. Sin miedos. Besos salados. Promesas en el viento. Regresamos unidos. Pero la grieta se ensanchaba. El turning point llegó como un rayo en cielo sereno, una mañana de septiembre. Al abrir el correo. Encontré un sobre sin remitente. Fotos, yo y Víctor. Íntimas. De años atrás. Robadas de su teléfono. Adjunto. Una nota, si no vuelves.
Las mando a tu instituto. Tu director. Tu madre. Todos sabrán. ¿Chantaje? El mundo se derrumbó, el estómago se revolvió. Vomité en el fregadero mientras Javier dormía. Víctor. El cobarde. Ahora verdugo. Corrí a su estudio en el Arenal. Un cuchitril con planos desparramados y olor a trementina. Lo encontré inclinado sobre una mesa, delineando fachadas góticas. Bastardo. Grité, lanzando las fotos a su cara. Él se irguió. Pálido, Edu. Era un farol. No las enviaría. Pero lo había hecho, el acto solo bastaba para romperme. ¿Me chantajeas por amor? ¿Esto es tu libertad? Lágrimas suyas, estoy desesperado. Sin ti. Soy nada. Le golpeé el pecho. No con puños, sino con palabras. Me mataste una vez. ¿Quieres rematar? Salí. El sol cegador amplificando el caos interno. Llamé a Javier. Voz quebrada, todo se acabó. El dolor fue una ola, primero ahogante, arrastrándome al fondo, luego rompiéndose en espuma de ira. Me encerré en el piso. Cortinas echadas. Sevilla, un rumor lejano. Javier entró como un huracán. Dime qué pasa. Le mostré las fotos. ¿La nota? Su rostro se endureció, ese hijo de puta. Lloramos juntos. No de tristeza, sino de rabia compartida. No lo haremos. ¿Juro? Lucharemos. Pero yo ya estaba roto, confianza en ruinas. El amor nuevo manchado por el viejo veneno. Esa noche. Solo en la cama mientras Javier vigilaba la puerta. Toqué fondo. Pensé en Miguel. En su intento, en mí. A los 16. No valgo esto. Murmuré al techo agrietado. Días de TELIT, no comía. No dormía. Clases delegadas a colegas. Javier me cuidaba como a un niño, sopas tibias. Lecturas de poesía en voz baja. Eres fuerte. Edu. Sobreviviste a él antes. Pero esta vez. El golpe era doble, no solo traición, sino amenaza a mi vida entera. Llamé a un abogado amigo de Pablo. Un tipo curtido en divorcios queer. Es delito, dijo. Denúncialo. Dudé, denunciar a Víctor era abrir heridas públicas en Sevilla, donde los chismes viajan más rápido que el metro. El abismo me succionaba, visiones de mi madre enterándose. El instituto despidiéndome. Javier harto y yéndose. Me imaginé solo, caminando eternamente por el puente de Triana. El río llevándose mis pedazos. Pero en el fondo del pozo. Una chispa, ira pura. ¿Cristalina? No. Susurré una madrugada, mirando a Javier dormir. No me tendrás. Víctor. Me levanté. Preparé café. Y llamé al abogado, adelante. La policía fue discreta, allanamiento al estudio. Fotos confiscadas. Víctor detenido en pijama. Esposado ante vecinos boquiabiertos. Me citaron para declarar, entré en la comisaría del barrio alto temblando. Pero salí erguido. Fin de la pesadilla, dijo el agente. Javier me esperó fuera.
con abrazos que olían a esperanza. Pero el Telit persistía, vacío donde antes latía confianza. ¿Y si no puedo amarte limpio? Le pregunté esa noche. Él sonrió. Triste, el amor no es limpio. Edu. ¿Es esto, elegir seguir? Semana tras semana. El proceso judicial se desplegaba como una saeta lenta, interrogatorios. Testigos: Elena. Furiosa. Confirmando su toxicidad. Víctor. En custodia. Me envió una carta desde la cárcel provisional: perdóname. Era el pánico de perderte lo que me volvió monstruo. La quemé en el balcón. Cenizas volando al río como absolución negada. Mi madre. Informada por María. Llamó: hijo. ¡Qué horror! Reza por su alma. Oré. No por él, sino por mí, por la paz que se avecinaba. Javier y yo reconstruíamos paseos vespertinos por el Jardín de los Leones, donde los pavos reales graznaban verdades altivas. Hablábamos de futuro: mudarnos a un piso más grande en el casco antiguo. Adoptar un perro mestizo del refugio. Pero el trauma era un invitado permanente, noches de insomnio donde soñaba con cadenas. Víctor riendo desde sombras. ¿Tiempo?, decía el terapeuta. ¿Tiempo? Y el amor de Javier, que no flaqueaba. Sevilla. Testigo impasible. Florecía en octubre, naranjos cargados. Ferias menores con casetas efímeras. Caminaba solo por la Plaza del Salvador, sintiendo el pulso de la ciudad en mis venas. Ya no huía, confrontaba. El Turning Point no me había destruido, me había forjado en acero andaluz. Afilado y resiliente. El juicio fue un circo discreto en los juzgados de la Plaza de San Francisco. Testigos murmurando en pasillos de mármol frío. Flashes de prensa local acechando como buitres. Entré con Javier de la mano. Su pulgar rozando mi nudillo en código Morse de apoyo. Víctor. Esposado y con traje prestado. Parecía un fantasma de sí mismo, mejillas hundidas. Ojos evasivos. No me miró al principio, cuando lo hizo. Fue un puñal mutuo, cargado de historia y arrepentimiento. El fiscal pintó su retrato: chantaje emocional en una relación tóxica, agravado por vulnerabilidad de la víctima. Elena testificó. Voz temblorosa, me usó como tapadera. Pero nos destruyó a todos. Su confesión fue catarsis, vi en ella una hermana de dolor. Yo declaré con voz firme, aunque el corazón galopaba como un caballo de la Real Escuela. Detallé el compromiso roto. Las noches de vacío. El chantaje como golpe final. No buscaba venganza. Dije al juez. Un hombre canoso de mirada pétrea. Solo paz. Víctor. Al testificar. Se derrumbó: lo amaba tanto que lo perdí todo por miedo. El chantaje fue locura. No maldad. Lágrimas genuinas. Pero yo ya no caía en ellas. El veredicto llegó rápido: 6 meses de prisión condicional. Terapia obligatoria. Orden de alejamiento. Salió libre. Pero encadenado por la ley y su conciencia. Afuera. Flashes estallaron: Eduardo. ¿Perdón o rencor? Javier me blindó, empujándonos al taxi. En casa. Colapsé, sollozos que sacudían el cuerpo. Liberación amarga. Se acabó. Repetí. Como mantra.
Javier me acunó, sí. Amor. ¿Ahora? Nosotros. Esa noche. El clímax personal estalló no en gritos, sino en susurro. Le conté todo lo no dicho. Miedos a fallarle. Ecos de Víctor en mis dudas. ¿Te elijo? Dije, besándolo con urgencia que rayaba en violencia. No más sombras. Él respondió igual. Cuerpos fusionándose en un ritual de posesión mutua. Gemidos exorcizando demonios. El rechazo a Víctor fue definitivo. Me llegó una carta final desde su nuevo exilio, un pueblo en la Sierra de Huelva. Aprenderé a vivir sin ti. Sé feliz. La leí en el puente de Triana. Al mediodía cegador. Y la solté al viento. Páginas revoloteando como palomas blancas. No respondí, el silencio era mi espada más afilada. En terapia. Procesamos, has dicho lo no dicho. Alabó el consejero. De víctima a autor. Autor de mi narrativa. Sí, escribí un relato corto sobre ello. Publicado en una revista local de literatura queer. Titulado Sombras en el Guadalquivir. Las respuestas llovieron, gracias por tu voz. ¿Decían? Sevilla. Por fin. Me oía. El clímax se extendió a lo social. En el instituto. Organicé un taller sobre identidades LGTB. Invitando a activistas de Feld. El director. ¿Antes reticente? Apoyó, después de tu historia. No puedo negar. Alumnos llenaron el aula, Miguel. Ahora orgulloso con su novio. Compartió su arco iris, Rocío debatió con pasión sobre derechos. Yo moderé. Voz ronca de emoción, el amor no pide permiso, lo toma. Al final. Aplausos que vibraron como cantes hondos. Javier grabó. Fotos inmortalizando el momento, yo en pizarra. Ecuación de valentía. Con mi madre. El avance fue glacial pero real. La invité a cenar en el Disfril. Un restaurante de Triana con vistas al río. Javier. Nervioso. Se presentó con flores, ella. Tiesa. Pero extendió la mano. Charla torpe al principio, clima. Semana Santa pasada. Luego. Yo, mamá. Javier es familia. Nos casaremos en primavera. Silencio eterno. Roto por su suspiro, si te hace llorar de alegría. No de pena. ¿Entonces? Sí. Lágrimas compartidas. Un abrazo que olía a potaje y esperanza. No era orgullo total. Pero un paso, rezaré por vuestra unión. Dijo. Javier sonrió, y nosotros por la tuya. Con nosotros. Víctor pagaba su precio en las sombras. Rumores llegaban vía Pablo, solo en su pueblo. Rechazado por su padre, no hay lugar para desviados. Trabajando en viñedos como jornalero. Alma enjuta bajo el sol implacable. No lo compadecí, su elección. Su cruz. Una vez. ¿Desde lejos? Lo vi en Sevilla. En una procesión menor. Nazareno anónimo bajo capirote púrpura. Nuestros ojos se cruzaron un instante, él inclinó la cabeza. Yo seguí caminando. Mano en la de Javier. El clímax no fue ruidoso, sino interno, el momento en que me negué a mí mismo la victimización. En una noche de lluvia torrencial.
Javier y yo bailamos en la sala. Descalzos sobre azulejos mojados. Radio sintonizando saetas profanas. De ahora en adelante. Solo duende. Juré. El río. Girándome, y pasión. Sin cadenas. Hicimos el amor en el suelo. Agua goteando del balcón como bendición. Cuerpos testigos de renacimiento. Sevilla celebraba nuestro triunfo sutil, azahares tardíos. Ferias de otoño con casetas inclusivas. Donde bailamos bulerías con amigos que vitoreaban viva el amor libre. Mi relato ganó un premio local. Lecturas en la Casa de la Literatura, aplausos que curaban. Javier expuso fotos nuestras en una galería de la Santa Cruz, Luz de Sevilla. Amor de dos. Críticos alabaron la autenticidad cruda. Éxito modesto. Pero mío, de profesor herido a voz andaluza. Sin embargo, el clímax traía ecos, pesadillas donde Víctor regresaba. Javier se desvanecía. Despertaba sudado. Abrazando a mi hombre real. Estamos aquí. Murmuraba él. Y lo estábamos. Escalando hacia la cima de la sanación. Donde el aire era puro y el horizonte infinito. La primavera de 2026 floreció en Sevilla como un milagro anual. Patios del Real Alcázar rebosantes de bugambillas. Cohetes de la Cruz de Mayo estallando en cielos rosados. El aire cargado de azahar que embriagaba como vino dulce. Javier y yo planeamos la boda en un cortijo cerca de Carmona, ceremonia civil al mediodía. Seguida de fiesta con flamenco y jamón ibérico. Solo 50 invitados, familia nuestra. Amigos leales. Sin fantasmas. Nada ostentoso. Dijimos. Solo nosotros. Pero por dentro. Era épico, el cierre de un capítulo sangriento. Apertura de uno luminoso. Los preparativos fueron ritual de unión, elegimos trajes en una sastrería de la Campana. Blancos con toques bordados en hilo de oro. Como nazarenos de esperanza. Mi madre ayudó con la lista. Titubeante pero entusiasta, pon a la tía Pepita, le gustan los hombres guapos. Reímos. Su humor andaluz rompiendo hielos. Javier la conquistó con anécdotas madrileñas. Y pronto. Charlaban de recetas, su torrijas contra su arroz con leche. ¿Eres familia? Le dijo ella un día. Y él. Con ojos húmedos. La abrazó. Víctor era un eco distante. Cumplía su condicional en Huelva. Terapia semanal. Cartas esporádicas que no abría. Una. Por curiosidad. Leí, me caso con una mujer del pueblo. No por presión. Sino por paz. Felicidades. Edu. Te mereces el mundo. Dolor punzante. Pero fugaz, lo archivé como capítulo cerrado. Su precio era vivir en los márgenes. Sin el fulgor de Sevilla que tanto codició. Y HN lo carcomía. Lo sabía por un amigo común, pasa noches en vela. Rezando por perdón. No se lo di, el perdón era mío. Interno. No regalo para él. En el instituto. Mi transformación inspiraba. Miguel. Ahora activista escolar. Me dedicó un mural en el patio, siluetas arcoíris sobre el Guadalquivir. Por ti. ¿Profe? Dijo. Rocío organizó un club queer. Y yo asesoraba. Viendo en ellos mi juventud redimida. El director me promovió a coordinador de diversidad, has cambiado esto.
Eduardo. Clases fluían con pasión renovada, citaba a Cernuda no como exilio, sino como regreso triunfal. Javier prosperaba, su exposición se extendió a Córdoba. Madrid lo llamaba para proyectos. Pero mi hogar es aquí. Contigo. Juraba. Nuestras noches eran sinfonía, cenas en la Brunilda. Postres en el balcón con vistas a la Giralda iluminada. Amor que maduraba como vino de Jerez profundo. Con notas complejas de risas y suspiros. La boda amaneció perfecta, sol tibio. Eucaliptos perfumados en el cortijo. Mesas bajo olivos centenarios. Mi madre. Radiante en mantón de Manila. Me ajustó la corbata, eres guapo como tu padre. Pero mejor, libre. Javier llegó en un descapotable vintage. Sonrisa que eclipsaba el sol. Votos breves. Honestos, te elijo en tormentas y calmas. En Sevilla y más allá. Beso sellado bajo aplausos. Arroz volando como confeti de sueños. La fiesta fue duende puro, tablao improvisado con palmas y taconeo. Javier y yo bailando un tanguillo torpe pero sentido. Invitados brindando con manzanilla. María dio discurso, de cenizas a fuego. Amigos. Mi madre bailó con Javier. Sus risas un bálsamo. Al anochecer. Escapamos al huerto. Estrella sobre viñedos. Haciendo el amor en hierba suave, consumación de promesas. Los meses posboda fueron miel, luna de miel en las playas de Tarifa. Vientos atlánticos limpiando últimos residuos. Regresamos a un piso renovado en Santa Cruz, paredes pintadas de azul río. Fotos enmarcadas de nuestra historia. Adoptamos a un galgo rescatado. Luna, que correteaba por el alcázar como dueña del mundo. Mi madre visitaba. Trayendo empanadas, hasta sugirió nietos vía adopción. Sevilla necesita más amor como el vuestro. Dijo Víctor. En su boda rural. Envió una postal, foto de él y su novia. Sonrisas forzadas. Paz para todos. Escribía. La guardé. No por rencor. Sino cierre. Su vida, modesta. Sin ambiciones rotas. La mía, plena. Con Javier editando libros de fotos sobre parejas queer. Yo publicando un memoir, Puentes rotos. Amores tejidos. Que se vendió en ferias locales. La sanación no era euforia perpetua, había días grises. Ecos de duda. Pero los enfrentábamos, terapia de pareja. Caminatas por el río. Recordándonos, somos suficientes. Sevilla. Ahora aliada. Nos mecía, procesiones donde marchábamos con banderas discretas. Bares inclusivos en la Alameda. Donde brindábamos por supervivientes. Un año después. En el puente de Triana al atardecer. Javier y yo paramos. Manos entrelazadas. El Guadalquivir fluía plateado. Llevando memorias al mar. ¿Arrepentido de nada? Preguntó. Sonreí, solo de no haberte encontrado antes. El río. Besándome, el tiempo fue perfecto. Nos hizo fuertes. Y en esa fuerza. El final, no un gran triunfo. Sino la quietud de ser. ¿Era justo que Víctor pagara eternamente? ¿O el verdadero precio era mi libertad ganada? Sevilla no responde preguntas, solo susurra, vive. Y yo vivo. Con el hombre especial que el destino envió. El río testigo de que el amor
Una vez reclamado. No se deja robar. ¿Y si el puente se rompe de nuevo? Cruzaré nadando. Porque ahora sé, el agua no ahoga, lleva adelante.